On a normal, there's nothing that will never ever happen again that will even shock me. You see social media, social media don dey exposed more than anything. Like, I'm telling you the fact. I don't know whether Daniela is also passing through depression, that she just came out to be an extrovert immediately, or because of she's now 18 years that she's now using phone. Even the one that she's senior, they are now using phones. Like, anyone can do anything online, on social media, on their platforms these days. I wonder, imagine Daniela. I think this video is coming from TikTok. This particular video, like, e don dey viral. It really went viral that many people are commenting both negatively and positively. Unto say na wetin your mama teach you be this. They talk say Queen May na better woman, good woman, responsible woman, but see wetin you dey do online. Welcome back again to my channel. This is Tinasin Media TV. Hope say una get una seat and bed ready, make una carry am rush to my domot. Omo, no be small matter o, my ogbonge people. I get better gist for you guys today. My correct people, hope una enjoy una day. Good day, good morning, good afternoon, good evening to everyone, depending on your country, depending where you base. Omo, no be small thing o. The matter like this, Maranya, Matthias don run for him life. Say this matter pass am. Say he no fit carry this matter all alone. Make him go find help o. Omo, some days ago when Daniela Yul Edochie posted a video of her dancing up and down, already looked half naked. Me sef just dey surprised unto say this particular girl, I'm seeing her as a responsible girl. Like, I'm not even comparing her with her mom, May Edochie. Because we all know say Queen May is a responsible woman. Based on what she's handling and all these things and the way she's handling this marriage saga and her deals, ambassadorial deals I'm talking about, you will know that the woman is responsible. That's why she's always winning, and that's why grace dey follow the woman up and down. Can you imagine? This is just something like we never imagined that will happen. Queen May is showing off. We know say she dey show off, and that's the only way to cure her depression. But people just dey bash on her, dey banter her unto say she's just showing off, unto say she is really in pain. Na to just dey show off up and down. Make she kukuma calm down. We know say you are in pain. Na so online judges dey drag am. Say we know say you are in pain. Make you just calm down. Say make God fight for you. As they talk say grace dey follow you, make God also fight for you. Omo, the matter maranya for social media. Social media sef no gree allow person rest. Na so Queen May daughter, first daughter, the only daughter, Daniela Edochie, come post one of her videos on TikTok. When she dey dance, she just looked almost naked, omo, and people talk say e be like say she dey pass through depression. Na why she posted that video. Make she just be off of, like, make she not just pass through the depression all alone. It's because you know say depression is real. Make woman, make she not just dey one place dey die. We know. We all know say all of them no dey happy. So all these things wey she dey do, all these things wey their children dey do on social media, make we just kukuma calm down, relax, and say okay, make them just dey ease off stress, make them just dey ease off worries, because you sef ma no go even understand wetin dey pass through. You can't even understand what they are passing through. We all are human beings, but if you put yourself in their shoes, you go know. She ma na the way she dey do be that. Na her way of doing things, because online judges never seen that kind of video of her. Seeing her as someone from Queen May, people just be like, you no fit, like, doing this kind of video looks very negative from you. You can't be doing all these things like this. It's not good. This coming from you, Daniela, is not good. Is this what your mom taught you? Even your mom will be very disappointed in you. Na so netizens, na so online judges come drag this girl unto say e come be like say this girl do one or two things to una. But na this particular video dey cause problem.